Hello Mising régam, ngo Ananta Mising YouTube channel sokké nolum appíngém lékoda kumpasugela silo anu video ko boma bitakko. Édé anu video dé sémpé so ngoluk Sibsagar jila lokké, Dikomukh ancholik ex TMPK president, Rupam Mili, bí amin Rupam Mili, bí yokdung émna kobor ko pala so sé video sém motung. Bí sémpé yokdung émna kobor dém tadla ngo sé video sém motung. Sémpé so bíkké kinam popélo 3-4 mang kikabong, kinam ala bí olo tolo gígosula, bí kinam dém kasukolo gígodung émnamé bí popé mélo Jonai rotké to kinam kasukolo gígela, Silapathar dukkuné magic lo sala gígekula odokké yokdung émna kobor dém pala sé video sém motung. Odokké, Rupam Mili ké yalo dém nang odokké, Dikomukh committee lok contact number ém screenshot do bitung. Jodi nolu édé Rupam Mili ké, Rupam Mili mé jodi okolai kabék domílo, édé binam number do contact langkuka émna ngo sokké kummo kummola kumdung. Odokké so appíngém odokké sé video sém share bilangka, odokké noluk aika ké status lo léko léko palilík bilangka, jate appíngé olo tolopé share ikdak do jodi kabék mílo, édé number dopé contact bilangkuka émna ngo sokké ako lékoda kummo kummola kumdung. Sa Mising régam, aipai. Odokké aiyopé. अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय। मोहित।